Cakuat hi pahlei thum si tiah a tlangpi in kan cawn i a min fangkheh tein keimah Paul nih kan kuat hna ti bak i a min fangkheh te i a ṭialmi hi pasarih reng lo si nain a dang paruk hrawnghrang zong hi amah Paul a tlonlennak le thong a tlaknak in a rami ca lawng te an si caah keimah Paul nih ti a telh lo zong ah hin Paul cakuat a si ko timi tette piah khawhnak um caah pahlei thum hi a kuat hna. Crusade a si bantukin mah thazaang lak lawng si lo Bible fiannak zong hi tlawmpal chap chih ka duh caah ka van telh rih lai. Paul nih ca a kuat hna tik paoh ah hin Khrihfabu a dirh tami bu hna kha kaa dang ah Khrihfabu va veh le va dirh ṭhan a duh tikah a kal tak hna i a kal hnak ta hna tikah khan anmah hruai bak khan an van i hruai tikah thil phun zakip thlarau kong ah maw nu le pa kong ah maw Gentile mi kong le Judah mi kong ah maw ti khan el hngirnak kha um lengmang. Peter hi paral ṭha tak cu si ko nain phun ṭanh bak khi si ve kaw. Gentile mi le Judah mi karlak ah thleidannak tete a um tikah hin Peter phisin ai har tuk ve le Paul um lo kar han a thli tein ve amah Judah mi sin lawng hna rawl ei ve tawn le Gentile mi sin na rawl ei ngamh ve tawn lo bantuk hin i thup phah bu khin rian a ṭuan ve. Paul zong nih hin direct hin bia hi a chim ngam ve lonak cu an khua sining le an Khrihfabu sining hi ai dan cio tikah hiti bak hin hiti bak hin ti direct ti colh ahcun a tlu ding a ngal ding mi kha an thinphan cah khan ralring tein a pel tein pel hna le hremnak khal a tam tuk tikah khan nan thinphang hlah u ti kha hnem an hau hoi. A hnem hna le hnemnak dingah Bawi Jesuh Khrih ṭum ṭhan cang ko la. Cucaah cun nan lungre thei ti hlah u tiah a ti hna tikah khan micheu nih fawizaang tuk in nan lak hoi le Bawi Jesuh Khrih a ṭum cang ko la cu rianṭuan hau ti lo ti le an lam hoi le an lam tuknak ah rianṭuan vialte khan tlol ri le an upa pawl khan lungre thei tuk cang. Paul kha ca an hei kuat bia an hei cah le kan minung pawl kan ti kho ti hna lo rianṭuan ho hmanh an huam ti lo lam lawng te an rian cang. Kan sifak lai awk kan ngei ti la lo Jesuh cu le a ṭum colh rih hoi ṭung lo le an hei ti hoi le Paul nih ze kan lo hoi ko lo ma cuti cun man i lak hoi ne thazaang peknak pia pei balo pi ne lak ti le ca hi kuat ṭhan hna le Bawi Jesuh Khrih cu vawlei ah thil khuaruahhar taktak a can lo ahcun a tlung kho rih lai lo, a ṭum rih lai lo. Jesuh ṭum lainak langhternak an vawlei hi thil khuaruahhar taktak a tlung lai tiah a hei kuat ṭhan hna le rianṭuan hom lomi cu rawl rak pe hna hlah ti hoi cang. Paul cakuat nan fian thiamnak hnga dingah mah khakha Paul i a chim lio i thil sining kong a thei ve lo i a Bible cacang lawng nih a van i lakmi nih khan kan van i lak ve hoi le vulei i tsunami hna van tlun i minung tam tuk an van thi ah khan khuaruahhar thil liannganpi tlung cang la tu hi Jesuh ṭum ṭhan la ti si hoi le nuhmei ngakṭah inn ni makhat lawng hngak mi pawl hna thlatlang hna khan inn hna hngak ngam lo in an um cu Bawi Jesuh ṭum mi mah lawng um khan ṭi tuk le cucu Bawi Jesuh Khrih ṭum mi thinphan cu American ram ah 2012 timi movie kha Al Gore President Bush he a rak i cu i a sungmi pa nih khan vulei hi a lin tuk cang a kang dih cang lai mirum pawl nan hakkau ti hlah u thing hi hau lengmang in zuar lengmang ti hlah u rili ah hin hnawm hlonh lengmang ti hlah u nika a khamtu ozone pi hi a pem cang kan kang dih lai kan ut dih lai we will all be barbecue kan dilang barbecue ah kan i cang dih cang lai timi ca kha ṭial cu ca cun vawlei hi kan dawt lo si ahcun kan vawlei pi hi a kang dih lai timi cauk a ṭial le Nobel Prize hmuh. Mah cu video nan zaih i minung kan fel lo, ram hi kan dawt lo zei ni si dah vawlei zohkhentu a kan fialmi hi zohtu si lo hrawktu lawngte kan si peng ahcun ngah lo timi cauk kha video nan zoh an zai i a rawh sual ahcun timi pi kha kenkip lo nih rak zoh si tikah khan caan dong cang lai tiah kan i lak le anih Nobel Prize hmuhnak kha Thantlang peng hrawnghrang lungretheihnak ah rak cang ve hoi. Le ka chim duhmi zeidah si? Paul nih ca a kuat tik hna ai ready lo mi ca a pel te pel ve hna. Nu pawl kha tette an khang tuk thiang thlarau ka ngei Bawipa nih biaphuan ah ka fial timi kha an tam tuk i thlarau nih a ka fial tiah cun dawn ngam ti hna lo pakhat a khang pakhat khang ve le pum kha ni kho ti lo. Khrihfa pa nih lan thlo kho ti hna lo le. Paul sinah hei chim hna kan nu pawl kan uk kho ti hna lo ti. Kan nu pawl kan uk kho ti hna lo ti tikah Paul nih khatta khanah phisinnak ah mu chikkhat piahtana phisinnak ah nu pawl cu pulpit cung khan rak kai tuk ti duh hna hlah seh. A herh ahcun an lu zong kha rak i khuh rih chung ko hna seh puan hna zong kha ti kha a va phak hlan chung piahtana phisinnak ah a kuatmi hna kha a biafang in Sawtem Baptist pawl nih na lak le tu tiang nu phungchim an senh hna lo. Nan van theithiam maw? Tampi nih kan i lak cu. Cucaah tuzan cu Pathian bia cawnnak si caah ka chim duhmi sei ka luh hlan ah Efesa ka rel tikah Kolosa le Efesa cu Paul nih ralṭha tein ca a kuat ngam hna. A ruang cu a daidammi nanmah Khrihfa bantuk i ngiarnak um ti lomi group ai ṭhen ti lomi zei paoh chim ah zei thawngṭha paoh a ngai kho dingmi ai kuaih ti lomi Khrihfabu pawl an si caah khan si. Hi hna cu zeipaoh cawnpiak ngam an si cang le a ti le Efesa ngan paruk ah nu le pa nih ngakchia hmasa cem kan zahtermi hna kha ngakchia hna van chim tuah usih ngakchia hna pe u pe u Oi la cem kan chiahtermi hna cu ka lo ma tam deuh cu. Rial ditnak hna kan hman cu ngakchia kha cawnpiaknak ṭha tuk si sinain Kolos chungah cun nan fale kha an ing a puang sual lai. Cucaah Khrihfa nuncan ziaza le Pathian duhning si loin an ing puang lakin ti hna hlah u nan cawnpiak hna tikah ti zong kha a telh chih cu mu. A tangah khan nupi le hna nan vale kha upat ko hna u a van ti pa vialte nih kan i baihat dih. A changtu ah khan pa le pawl nan nupi le khan nan dawt hna lai a van timi vialte kha kaa dang ah cawnpiak kho hna lo. Nu pawl kha niam deuh te i a ruat tukmi an rak si lio caan si ca khan nu pawl zong cu pulpit cung khan rak kai tuk rih hna hlah seh a timi a um. Hi cu an i rem tuk cang Galati Khrihfabu cu til Galati ngan pathum he 20 le a tang khin a van rel i 23 hrawng na van zoh ahcun Khrih Jesuh ahcun nu zong um ti lo a ti ngam cang cu mah Khrihfabu ahcun a ti zong ah kha Khrihfabu cu a buai lo ding kan si cang. An thinlung kha Khrih thawng in a kau tuk cang. Hmunhma kha mi vialte ai pe khomi Khrihfabu an si cang. Cucaah cun nu zong um ti lo, bawi zong um ti lo, sal zong um ti lo, Khrih ah cun mi vialte ai khat dihmi kan si ti kha a chim ngam cang. Cucaah cun tuzan ah Efesa i ka van relmi hi khamhnak ah Paul nih hmun zakip ah a chim zungzalmi Roman chung zongah a chim zungzalmi khamhnak ah minung tuahsernak pakhat ai tel lo ti kha chim peng. Khamh kan sinak hnga dingah minung tuahnak in ai tel lo caah a hlan ah cutlung ka rak fel le na timi zong kha khamhnak caah zeihmah ai sain lo ti kha fiang tein a langhter. Sihmanhsehlaw hika Efesa chungah cun a langhtermi tunai ka relmi kha kannih cu ṭhatnak tuah ding ah hin sualnak in khamh i tlanhmi fa kan si ti kha a chim ngam cang. Cucaah zumtu tlanh cangmi nih cun ṭhatnak tuah kha kan i zuam lengmang lai. Kan palpah cuahmah zongah kan thinlung nih a duhmi cu i rem cuahmah kha si awk zungzal si ti kha a kan cawnpiak. Nai palh lai lo tinak kha si lo. Nai chuah sul lai lo tinak si lo. Na sual sual na palh sual tik zongah ṭhatnak tuah kha nai tim zungzal lai. Cucaah cun ser ṭhanmi, ṭanh ṭhanmi na si ti kha a chim ngam cang timi te kha biatlang ah Bible bak rawng van in chimh ta hna kan duhmi hna si. Cu lo ahcun kawi duan hna kha suram vorh le chuncawm van ei ah khan a hawipa he chuncaw cu an van samh le Laitlang lei kan um i sur kan vorh ah khan arsa i ronhmi zong kan rak um bal lo caah a hawipa cu phuluk van kau le arsa lawng te ko ani kha phuluk van kau le tak bare phom si a zoh le arsa sur vor i arsa i ronhmi hi ka hei tuak lengmang ti khin arpul a tlung le sak ula ka ti an khua Arpul tlun ahcun duh zong duh lo zong an i khat pakhat kha thah thluahmah kha hau tikah khan khan a hawipa nih arsa hmuh bak khan a tli le hah thun hah a va ṭawh ban hlan hah a ṭawh le ka kawi zei rawl paoh hi hmun khat te van thlet ah hin ṭhat cu van ti ṭhutden kha van lak van ṭhutter a hawipa nih ma na ṭha ngai te na van ka cem na ṭha ti la van ne thlen ve chun chaw cun ban hlan hah cung cun van phah a tak bre ca lai bak in a van thawn dih lai le ah khan ani nih a arsa kha kam lei a thawn ve an van ei le pe ti lo kawipa nih cun ka duah Khrihfa kan rak simi cu ṭha tuk hei haw ti zei cu hme tu chun cu ei lak pi cun na lung cu chuah na inn pa va daw na timi te kha mate a ṭha tuk cu a ṭha tuk cu nawlbia dawh si awm kha huam tik paoh tuah ding mi si lo cu tuah zungzal ding dawh si cu ti khan van chap cang a hawipa nih cun ka duak kha khan man na tan peng ko ti lo aw tan lo cu kal tak awk ṭha lo ti kei cu ka lonnak sau tuk cang ti a khoi ka me va phak awk cu um ti le ti le mi chaw va ngar la ti he ka phak cang cu kei cu. Bible Bible hi dennak bak si cu. Hriphi pawl kha thlantlang ah chiti le cite an hong phir lengmang cu kei hi lungṭial sang ummi ka si ka hmuh peng hna. Hriphi le leitak pawl cu kan innpa lawng te cun an um le zo phei ṭi hni khan ka ṭang cu kei ti tlang ka ngeih lo tikah khan an caw ek vialte zong keimah nih ka ruh piak dih lengmang mi hna an si. Hriphi pawl khi tlangrua pawl nih kha thil kan man in cuanh hna. Tlangrua kan chung le cite si chiti ngei ti lo le hei kan phurh piak u an ti le e an ti le tlangrua phak lai khan Bible an ruat le Mathai panga an pasarih karlak khan lung ah hong chuak le meng khat phurh nan fial na ahcun meng hnih nan phurh la timi khan lung ah chuak le hriphi an i lanhpi peng ti. Bible lawng te si cu si lo maw? Bible lawng te kha kan dohter khawh. Cucaah kan fian khawh nak hnga ding caah Thiang Thlarau bawmh kan hal peng. Cu lo ahcun mah i khamnak men, mituknak men ah hin Bible hi hman khawh a si. Cucaah tuzaan i kan relmi Pathian bia hi khamh a comi hna khamh kan conak ruangah kanmah tuahsernak i tel selaw tuahsernak khamh siseh law vawlei cungah khamh dingmi han tam tuk. Zu ding lomi, sa ei lomi, kuak zu lomi, Laimi nih kan i buaipimi a tuah lomi Muslim an tam tuk. Kha ruang kham kan si lo sinatin khamh a co cangmi a lungthin a dai cang i ngiarnak a um ti lomi thleidannak a um ti lomi Khrihfabu ah cun Paul nih ralṭha tein ser ṭhanmi kan sinak cu thil ṭha tuah lengmang dingah khan kan si ee a ti. Amen. I zuam duhnak lungthin ngeih kha Pathian nih a zoh. Na tuahmi a hme deuh a ngan deuh ah khan si lo. Nai zuam duhnak lungthin ah khan Bawipa nih a zoh si. Cucaah phungbia cawnpiaktu pawl tuahsernak fak tuk i a chiami zong kha a thangṭhat hlei hna lo. Kha Luk a ngan pahra kan van zoh lai. Luk a ngan pahra ahcun phungbia cawnpiaktu saya phungbia cawnpiaktu saya nan ti paoh ah hin nan hngalh dingmi cu nawlbia pahra a pekmi hna kha zaruk le hleithum ah an ṭhen i tuah ding zatceo tuah lo ding zatceo tuah lo ding tuah le sual tuah ding tuah lo ah le sual zaruk le hleithum an ṭhian piakmi bai hat i a zahmi pawl kha phungbia cawnpiaktu saya an si. Makha phungbia khan i tlaih le minung kha ani a sual ani a sual lo timi le nani hi sual then hau timi biakhiaktu kan si. Khan hna pawl nih khan Bawi Jesuh Khrih Pathian fa si lo timi tette piah kha an i zuam caah khan bia kan hal lai i kan halmi he a kan leh khawh lo le kan phung he ai kal i a leh paoh a si ahcun taza kan cuai le kan thah la ti khan i timh zungzal mi si cu. Cucaah cun minu zong kha pa he an sual cuahmah lio kha an van cawi lai thlachiat an ruah lo ning cu. Jesuh hmai cun van tauh ko. Bawipa hi minu he pa he an sual lio bak ah kan hmuh kan van cawi bak he ai pheh kho la lo ti si. Bible cu ai tel lo nan mu kanmah Laitlang biaruah dan ten mu mi taza kan cuai hna cun a si lo cu ka hngawng pheh ka ngamh ti te hna kan rak ti kho. Vulei nih ka dolh seh ti bantuk kan biachiat khat ning na ka mu. Chia le thadu a ti si cun kanmah minung he zeihmanh kan i dannak um lo Pathian fa si lo tinak kha lang. Thathlau ti cu Judah phung bak nih thah ding a timi si caah khan a buar. A zei a chim paoh ah khan tutan cu a luat ti lo ti bak in an van rat hnawhmi si cu kan mih bak hi ti khi si. An van toh le vulei ah a kut bak an ai lak le zeihmanh chim lo ca ṭial cu. Atu tiang zeidah ṭial timi hohmanh nan thei lo Bible nih chim lo le. Ka professor thing a kan liam tak cangmi Reverend Dr. Cuai Sang nih ca kan chim lio ah vulei cung hung hmanh nan thei lo keimah lawng nih ka theih ti si. Kan sei un sa tuk cang amah lawng bak i theihmi Pathian vulei ah ṭialmi kha keimah lawng bak ka theih ti si la. Sia ci rak kan chim ko kan ti la sau nawn te kha ai ruahter thul vei thu khin um la. Vawlei a ṭialmi kha maw ziah timi a ṭial ti. Ziah ti le khan kan van ngai ko le pa ze pa te nan rak put ve lo ti. A nu lawng cu nan van cawi ti a ṭial ti. Bawi Jesuh Khrih nih a lehmi hna cu zoh hmun law Pathian biathiang cu keimah Thiang Thlarau nih kan umpi hna ṭia biaceihtu hmai zong biachim ding kan pek hna la ti kha aw. Amah kha zoh hmanh u. Cu bak that u ti le kanmah bantuk minung that hlah u ti le phung a buar caah taza cuai thah ding. Sanhedrin timi minung 71 kha thahnak nawl an ngei cu. Ai lak bak le kha zeitik hmanh ah ka sual bal ve lo timi nih chep u a ti cu mu. Mahotada te hna pawl, Solomon te pawl hna kha kha bantuk ah khan um hna selaw khuari tuah khuari tu an ti la a chim awk kan thei hlei la lo. Cu ve bantukin hika zawn ah hin Luk a ngan pahra ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih zungzal conak hnga ding caah hin Zeidah ka tuah lai ti hi phungbia a thiam taktak mi pa nih ka hal lai i nawlbia zulhnak thawngin zeihmanh a si lo. Zungzal nunnak conak cu keimah hi rak ka zum tiah a ka ti si ahcun amah le amah kha Pathian fa kai ti a ti lai i cucaah a donghnak i tazan cuainak zong kha Judah siangpahrang ka si ti ai ti ti ruangah tazan cuai mi si cu mu khati bak khan direct in ka cuai cang la tiah tuan tein ai thok. Cu ahcun Bawi Jesuh Khrih nih amah nih let loin bia hal ṭhan.